Ezulu kwami kugcizelela Zulu kuloko sekukhulunywe baholi ukuthi lesidingako, a way forward from now, ukuthi sicoteni le ndlela lena lengemahawu, njengoba ashito manje, ngokuthi nakuye la siphokophele khona, noma lisotsha noma liphoyisa, salo sishaya ze siyofika lapha la siyakhona Zulu. Bese-ke Zulu sicela i-command le-straight ukuthi nangabe sithi sibheka lena, akuvele nje command, singabe solo sigega ukuthi sisebenza sibhekaphi kungabonakali. Kuvele nje kuconze kuthiwe nyalo sesiyacota, nyalo lapho esicota amaphoyisa, siyacota amaphoyisa, siyabamba nje. Ngabe khona nje la ngathi khona la kungacota khona, lo munye angacota ngakaphi, uyayibona? Siyawusheshe sifike la siyakhona ngoba lesikhathi siyahamba, singafiki lolu khetho lalo mnyaka lotako. Asiyibambeni nje, sibe nesikhashanyana esincane, sifike la siyakhona. Wena kuba ungikhomanda, botawuthini wena kube nje nguwe lo khomanda? Ngiyabonga nje ukuthi ungiphathise lawo manje. Walahleka, sibambe lo munye. Swaziland Democratic News uphakathi inside, sina Bookstore, sina Zuka manje, sina IB, sina yena Mfusi Shongwe SPLM. Welcome, comrade ka Democratic News. Amandla, comrade, amandla. Awethu. Nayidzaba lana. Nayidzaba lana. Comrade Nkentshane ubaleka nje, uyasesaba comrade. No longer a king. AmaSwati must admit ukuthi sekephi inkosi. We have our own democratic elected president very soon. We must unite and make sure ukuthi simlahla phansi. Sekusele kancane, ama comrade must not lose hope. Please, my comrade, nama leaders ethu abe united always. Ngiloko lenginako, ma comrade, comrade Mlambo eNelspruit. Thank you so much. Kuyevakala, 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 good story. Noma sibambele omunye lana. Swaziland Democratic News uphakathi inside. Yeah, angivusele uZulu, ngivusele uZulu Mageba, ngivuselele baholi sebakhulumile. Usemoyeni, leadership. Yebo baholi, ngifuna kusho nje ngithi mina ha ligwala lamane lasho lathi sithi phakathi magwala. Ngiyo le phakathi kule umthakathi. Sekungeneni ngifahlile, ngijika nami sengingenile bese ngiguduka kotoka manje ligwala selibalekile, kodwa-ke lekusho kumaSwati lamathi ayikhaleni bantu abamaki. Ayikhali, bye bye. Swaziland bantu abamaki, ngisigcina ngalelo nje bantu abangisayikhali. Ayikhali. Swaziland Democratic News uphakathi inside. Yeah, Moloi. Hey, leadership. Njani Moli? Hayi sikhona, sina Group Story, sina Zuka manje, sina Comrade IB, sina Comrade Vusi Shongwe. Silana, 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 silana. Solo sibeka tona tindzaba tekuqatheka kutsi sitawuqatheka lapha sinyefu sitawukhona kulunga. Ngabe sekuvele kunjalo manje, uthini comrade? Ngiyakuva, ngiyakuva Maholi, ngiyakuva comrade. Yabona leli jaleli angathi ukuthi funa silibambe kanjani leli jali, but sinalibamba sekudane, funa silibambe sonke nemandla, ma comrade. Yeah. Noma kanjani. Ya, lo muntu lona usicindezele kakhulu. Lo muntu lona bashibhile labantu laba. Uma ngabe nje nathi nje nasingaqina kakhulu kulokhu bekuvele kwenteka, sifake lamandla kakhulu lakibo, batamshiya lo muntu lo, batawubhesa ibhamu kuye. Ngabe leadership kuna ukuthi sifake kakhulu lamandla la kubo, ungabekisa kanjani nje leadership, ngoba nyala sisabheki nyalo sesiconze endzabeni. Kunjalo leadership, uyabona ngale ndlela lokungakhona njengoba umbona nje ukuthi ufeyilile kuya eSouth Africa ePitoli kama. Kusho khona-ke ukuthi cha, umsila-ke soyaqala-ke nyalo-ke sowubheka phasi, awuphakama. Ya, ubheka phasi sowubuya la mkhathini wetinyawo. Ya. Uyabona lo muntu lona wena leadership sekufuneka lokho ukuthi yalo salokungena spade, hayi lentshentsheza spade. Kuyevakala, kuyevakala, kuyevakala comrade. Kuyevakala, kuyevakala. Asibambele kunye la. Swaziland Democratic Youth umphakathi inside. Awukodwa Khomanisi. Yeah, my leader, kunjani kubabe? Awusikhona singeva wena leadership. Hayi no, siyabonga sesivile nje kukhuluma lapho baholi bethu siva sijabula kakhulu sivuka ngemandla lamakhulu. Ukuthi hawu ngenjani vele ngenjani ubaleke wagcwala emahlathi. Khuluma nje uvele esikhaleni yalokhu uhlola ngesikhala siyambona la ku-social media uhlola ngekhala ulalela uyedwa kodwa sisamfuni baba. Hey buka phela nangu Comrade Gupta uyafika nyalo kuthi noma kanjani vele silungisele uthele endzabeni ukuthi hayi mana isekho lenza hayi asibambele. Ebengifuna ukugcizelela nje my leaders lapho ukuthi nalabo lapha emgadzini naloku sisibaqeda kancane kancane nje ngaloku sikhuluma nyalo lokuphumile ukuthi umhlangano sowukholwe off kunebantu kusasa labatawubhala baspreade ipropaganda babhale tintfo letingasiliqiniso njengaloku emaphepha wabo lokwabo observer nabothani. Ngiyacela lothi nato leti moto natikhokha leli phepha ekuseni i-solidarity aseyisebenze ngabo because singakavaleli ama-media houses labakhona khona ukukhipha lamanga nale propaganda yabo ngeke kuze kusebenteke because nje lamhla tindzaba bakuvakele ukuthi ubalekile ngenjani but bona kusasa batawubhala another thing. So we need ukuthi singa-concentrate la kula maphoyisa kuphela. Lama-media houses labhizi lakabambisene nawo labaspread emanga babhale ipropaganda babhale tintfo letingekho asebangakhona ukuyothengisa leli phepha. Yeah, yes. Imoto tabo tihamba kuphi? Siyathatha imoto tabo tihamba kuphi ekuseni tihamba kubani ishayelwa kubani? Asetingafiki leti moto leti. Kusho konke naloko kweliphepha kwabo baphandle kusho kwangqonda naloko kwetimoto kwabo. Konke naloko ama-media houses kwabo sesibe nendlela yokuthi sikushuthe down. Ngiyabonga ama-comrade. Awu siyabonga. Uyamuva comrade. Ngiyabonga comrade. Ngimuva kahle. Uyabona soyibambe kule line leli kahle ke manje because now utawushaya one kaleti inhlangothi letibisilwa nato tinem comrade Mlolo. Kusho ukuthi solo uyadlala because ufuna uchamuke ngayo yonke le end silwe ngako konke. Angithi uyabona nje yalo besisukile sisa South Africa. Silwa ngakhona. Nangabe bathi kuyo Namibia, sitawuya khona. Nangabe kuyo sizama kubhala yonke le mpontshi kubethe le mpontshi la kutawuphunywa khona. Awukodwa Kustora. Swaziland Democratic Youth umphakathi inside. Isanu fire zocise. Uyasha. Isanu fire zocise. Senguyasha. Senguyasha. Hayi ulumekile lo mlilo. Kuyavutha. Nkosi yami, hey kodwa kuvestiro. Kuvestiro namloistiro. Hayi madoda, semoyeni leader. Hayi. Leadership sekubi. Yeah. Sekubi. Asale simqhilitela laweni sovela la at the edge. Yeah. Sokuthi nje sinze kancane nje agqumukele laweni sithathe live lethu sitibusele ngendlela esifuna ukulibusa ngayo. Noma kanjani. I can't wait. Yebo, kude lokunye, kude lokho. Yabona nyalo nami ukhona losathambisa losathela nga-oil. Angimathi usucabanga lamaphoyisa nalamasoja asikashutele kungqondo sekakunyile. Yeah. Uyabona kutofuna sibe nesikhathi sitoyikhuluma lendzaba leyo ngoba bantu abayinkinga kakhulu akusibo laba lababhalako esikhathini lesiningi ngoba laba lababhalako basetohweni and bana two options. Ngiyathi mina ngoba baye bangishayele ngibanikete information sikhulume ngithi ngiyabuta ngithi hawu lebe sikhuluma ngako but sesivumelane TM. Gubza anguvusele comrade wami. Anguvusele comrade amandla. Bese ngibatshelile ukuthi siyahamba nawe siyohlabela lapha namanje comrade. Siyakhona nobe ngabe kunjani, asive ekuseni ukuthi bathini labayana. Sihambe siyohlabela, Comrade Gubza, ngeke siyekele kuhlabela. Bengithi ke uyabona lento ye freedom of the press, kufanele ukuthi siyidilishe nayo ngendlela yeku-understanda the owner of the newspaper yaka-Times ne-Observer, and nangu umuntu longabe ngabe ungu-Comrade Thabiso nobe ungu-Comrade Zwelmati and ubhala laphayana. Lesengikubonile, baye bangishayele bathi, "Uthini ngalokhu nalokhu nalokhu?" Le ngeke ngikucele kubo, ngiyaye ngithi ningakushintshi, kubekeni njengaloku ningikubekile. Uma kusho ukuthi le editor yenu ingakufuni njengale ndlela ngikubeke ngayo bese ingibhalele emanga, ningakuvumi lokho. Hayi, after 2 days bayasho bathi no, balile ukuthi iphume lento. So uyabona-ke, ma-comrades nani maSwati amahle, ukuthi inkinga lenkulu akusibo labo dzadzewethu nalabanakethu laba lababhala letindzaba, but ngulabanikati balamaphepha laba labafuna ukuthi leli phepha libonakalise ngazuthi lesitha lesi umuntu lomuhle. So personally, I am not against the freedom of the press. I am not, because I will always do everything in my power to defend i-freedom of the press, ngoba kufanele ukuthi si wena nje, Comrade Thabiso, ngeke uhambe uyobhala into lebhedzako unless lo muntu lo ngalapha athi hambe uyobhala into leyinkinga. Ube soba na two things: either uyekele kubhala nobe uthi, "Hey, hayi, maybe lena ngibe ngidawubhala lapha." So we need to say in the future, Swaziland, i-freedom of the press, it's one of the rights lokufanele ukuthi siwalweleni, ma-comrades nani maSwati lamahle. But inkinga ngulabantu laba-owna lamaphepha, ngoba basebenzisa kabi lama-journalist ekuthini bafeze tinangi tabo. Sengigcina nje, simanga sanamuntu nangu lolu gwala wathi njena kucinela inkomo achamele kuyo. Uma sekubantu akaseti kubo, kodwa utawumbona manje ngabo October utabe agijima laphayana ayogcinela inkomo, ayochamela inkomo. Inkosi lenjani le? Nina emaphoyisa nje nemasoja, yathi nesimangaliso nje ukuthi impela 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 nifuna kufa nifele emanyaleni ngento lenganamsebenzi. Angiyibeke lapho, ma-comrades nani maSwati lamahle, nilale kahle. Sithi phansi ngemuntu lochamela inkomo, phansi phansi ngemuntu lobalekela emaSwati ePitoli, phansi phansi ngemuntu lothi lobalekela sive sakhe lathi kusiphethe athi ngesakhe, phansi. Inkosi inibusise, maSwati lamahle.